Egert, arenda vestlust. Küsi tütarlapse käest midagi. Kuidas sul läheb? Hästi. Küsi, millega ta tegeleb. Milleks vabal ajal tegeled? Tantsin ja. Tantsid? Balletti? Ei. Palun ära, pane seda mulle pähe. Miks sa vaidled? Miks sa minuga kogu aeg vaidled? Hea küll, näge. No. Mina olen Joosep Tammiksaar ja mina viin teid omadega rappa. See on nagu mingi lollakas nipernaadi.